Sili monsor ahok. Nang oi nanglitum ta. Nangli komane Dera tangho. Komane Ronghang tangho. Nanglitum ta khei longri aphan chehoi pulote labangso along klam long vang oi. Nanglitum haladak pen ke nanglitum khei chinghon un-e. Kachinghon unji pulo tangte APHLC kaike khei kesung alam, laso alam si kachethang adim. Lasi vang oi. Nelitum kaike ta nangtum aphan tovar ingpuang lo. Lasi non itum slogan hang nang. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity. Ave mati pini arni anta. Haladak si election thordunji tangho. Pini haladak election Bihar along kedo. Kachongdat dam a-Karbi atum Hyderabad konane, Gujarat kachongdat dam a-Karbi atum. Haladak election thordunji pu. Haladak ningje dun longji ma. Election a-ticket nangpi ma. Seta pini itum Karbi Anglong ke election a-ticket haladak arong ri pen atum si pidetlo. Pahaidetlo. Nangli ning jangje je pahai nanglitum. Kopi pulo nangtum hem do jojo he. Pi pulo nangchon pedet he. Ha? Pi pulo nangchon hai he det he. Lapen nangtum. Seta nelitum ke pini arni arve ar-e pen kachesong ta, nelitum jongjong ale aphan kali. Rat aphan kedo-an arat aphan si nelitum pini karjap kachesong. Lahelo, lapen ke ne nuvet jongjong kamatha tangte, neke rat atum si kaike kachingthur nang. Non kachingthur pu konat lo kachingthur ke. Non nelitum ke town area pu adung si kedo dunlo. Nelitum arong atovar ne paklang garo ke. Ingham pen ajat pen nelitum dap ta ne apor pen nangli un-e. Apor pen nangli un-e ke pi pulo arve kejang ingham ajo. Nelitum arong atovar ke asap chevelo. 1 kilometer ta plengple ta nangthok thekthe. Latum kachingthurlo. Latum kachingthurlo ma. Lahai development nangklem pulote ha atok ano atovar abonai the he. Konane solar project ta ho. Konane Sainik School ta ho. Lahai ke arlo arlo ke longle kejor pusi neke nangjongdun nanglitum aphan. Lasi nelitum APHLC aso aphan nangphere piklo. J I Kathar sir aphan nangphere piklo, nangtum lasi election bihai kedetlo. Lapen si democracy aron ta nangtum ke akan chok panjanglo. Lalo lasi apor dolo apot, apor cho-endun o-elo. Lapen than si neli. Ni pon athe ke lahelo chu October 7 chuning 2024 aningkan ilitum kachinghon Ajit Kumar Dey, ilitum a-deputy chairman lo lapen MAC dak Howraghat pen, alangli dak pirthe pen che-obuplo, anke la 1951 a-rules, constitution, constituting district council laso a-rule ateng 16, rule 16 ateng pen lote, governor si lake vacant lo pu pu nangpo, a-seat vacant lo pu notice pi nangpo, lapen ke lapu-an pu-an atarik angbong election, by-election doji pu pu nangji. Anke non chiklo jon throksi ta soselo, governor non anta notice pipelang. Lapen election kapedoji alam ta thangta klangklelang. Lason pulo tangte lake democracy aron lake ka-violate lo, lake karkan lo. La arkan pet pen ajok Howraghat MAC a-area amonit atum ke alanglitum a-representative avedetlo. Alamthe abangke representative avedetlo te, alanglitum aphan kaningjedunji abang monit avedetlo. Lahelo. Council along ninghok tame kaningjedunji keklemji abang avedetlo. Lasi nelitum pulo non governor la 2013 aningkan amendment do, 27 amendment do, laso rule 16 aputhak, laso ateng pen notification piserak nangji la Howraghat MAC a-constituency ke ingthaidanglo, lake kachepahemphu abang avedetlo pura alangli governor si notice pi nangji lapen election pedo thuserak nangji, lasi jasemet nelitum kipu. Lapen isi abangke Diphu Municipal Board lapen along along town ko Howraghat amat ta lo, Howraghat Municipal Board lapen Hamren Municipal Board lapen ke Dongmukak Town Committee, Bokolia lapen ke Dengaon lapen Langhin, lapen ke Bokajan, lapen ke Phuloni. Phuloni do-olang. Election non anta pedodedet. Ningkan ningkan dambomlo, abinong ke ningkan kethom pen batai si election pedo nangji town committee an ke. Seta non anta